Ah, si Prague a perdu son âme et son poète, lorsque j'irai tantôt, je ne l'y verrai pas. Et son cœur s'est brisé comme un verre qu'on jette à la fin du repas. Lorca, Mayakovsky, Desnos, Apollinaire, leurs ombres longuement parfument nos matins. Le ciel roule toujours les feux imaginaires de leurs astres éteints. Contre le chant majeur, la balle, que peut-elle? Sauf contre le chanteur, que peuvent les fusils? La terre ne reprend que cette chair mortelle, mais non la poésie. Ce siècle est au-delà du minuit de son âge. Ces poètes n'ont plus besoin d'être achevés. Ils ont usé leur vie au danger des images et croient avoir rêvé. Il se fit dans Paris un silence de neige, un réveil de novembre à 9 heures battant, quand Éluard repartit rejoindre le cortège. Nesval meurt au printemps, c'est de sa belle mort, comme disent les hommes, qu'il meurt Nesval et tout par conséquent est bien. Il ne faut pas pleurer dans ce siècle où nous sommes, cela ne sert à rien. Il meurt l'enfant terrible au jour des primevères, Pâques éperdument auront sonné pour lui. Ses paupières fermées, ses doigts se sont rouverts, ses derniers vers ont lui. Dans ce monde en gésine, inhumain, pathétique, il tourne au firmament à jamais ses yeux bleus, visage émerveillé des peintures gothiques, soleil de quand il pleut. Il est entré vivant dans les cieux du folklore, il chante en sa mère et la paix pareillement. Il nous montre demain comme une bague d'or dans la main d'un amant. Nesval, de qui le nom notre lèvre façonne, Nesval, attends un peu, j'arrive à tes côtés. Du jour qui fut si beau, déjà le soir frissonne, et d'autres vont chanter.